ammal qadar, bân anapon dhinèng qadar, fahuwa maka dhinèng ka'dhissa' qadar, ijadullah, panèka mabâdâna Allah Ta'ala, al-asya'a dâ' bânnya'-bânnya' parkara, fil waqi'i è dâlem realita, kenyataan, ala wifqi iradatihi wa ilmi, ing attas sè sesuai kasokanna Allah wa ilmi bân pangonèngna Allah. Qala Allahu Ta'ala, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Inna, saongghuna pasal kaulâ sadhâjâ, kulla syai'in, dâ' sapa-sapa sèttong-sèttong, khalaqnahu, panèka adhâddhiyâghi kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka kulla syai' biqadar, kalabân qadar, kalabân pastè. Fattaqdiru, maka dhinèng takdir, huwa, panèka takdir, ja'lus syai'i, panèka adhâddhiyâghi sèttong-sèttong, bimiqdarin, kalabân okoran, mu'ayyanin, sè ètantowaghi. Yuqalu mathalan, èdhâbuwâghi mathalan, è dâlem sompamana ponapa dhâbu, "Qaddaral muhandisul baita, ay ja'alahu musammaman ala kaifiyatin mu'ayyanin." Qaddara, amotosaghi, otabâ qaddara, anyasowayaghi. Al-muhandisu, pasèra insinyur, orèng sè, otabâ arsitek, orèng sè aghâbây roma, al-baita dâ' ka roma, ay ja'alahu, tegghessa adhâddhiyâghi pasèra muhandis, hu dâ' ka ka'dhissa' èngghi roma, musammaman, dâ' ka sè èrancang, ala kaifiyatin muayyanatin, ing attasè cara muayyanatin sè ètantowaghi, nèka ètakdirraghi nyamana. Dhâddhi, napa sè bâdâ neng è qadha ghellâ', sè èkoca'aghi ma fi iradatillah wa ilmillah ka'dinto, nèka èbâdhi, ijad, èdhâddhiyâghi bi' Allah kalabân cara tertentu. Kalabân nèka contona biqadar ka'dinto, contona, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Allah onèng dâri zaman azal arè Sennèn bhâkal bâdâ'â ojhân. Allah dhâddhiyâghina ojhân arè Sennèn. La ojhân sè Sennèn ka'dinto èkaonèngè secara keseluruhan sareng Kanjeng Allah, bân ketika bâdâ qadar, ijadu dzalik, yakni mabâdâ sè ghellâ' èkaonèngè bi' Allah kalabân katantowan pas. Kalabân katantowan ta' lopot dâri ponapa sè bâdâ neng è adâ', sesuai kalabân katantowan. "Wa laisa lil insani," bân tadâ' lil insani panèka èkaandi' manossa, "ay ya'tadzira," ponapa nyoprè odzur pasèra insan. Nyoprè odzur ka'dinto yakni abâ' la ta' nèng sala'aghi. "Bil qada'i," kalabân qada, "wal qadari," bân qadar, ya, "wa yatruku," bân anèngghâl, "wa yatruka," bân kodhu anèngghâl pasèra insan, "wajibatihi," dâ' bânnya'-bânnya' kawâjibhânna insan, "al-matlubata," sè ètuntut, "minhu," dâri ka'dhissa' èngghi insan. "Fa innal ihtijaja bidzalika ma'siyatun ukhra." Maka saongghuna ponapa ngala' hojjah, bidzalika kalabân ka'dhissa' qada bân qadar, wa yatrukul wajibat, ma'siyatun panèka kama'siyatan ukhra sè laèn, sayuhasabu sè bhâkal èhisab insan alaiha ing attasè ma'siyat. Engko' azina jhâ' la èpastè bi' Allah. Nèka ma'siyat. Naudzubillah, ghi. Nèka ma'siyat laèn. Karna anoduwâghi parkara dâ' ka Allah, sè Allah amakon kaangghuy ta' ma'siyat. Allah amakon kaangghuy ta', bâ'ân sè mèlè jârèya. Kakamampuan kaangghuy alako ma'siyat, Allah sè adhâddhiyâghi. Tapè sè dhâddhi hisab kan la pèlè'anna ka'dinto. Dhâddhi, can ghellâ' karna qada bân qadar nèka iradah bân èlmona ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èdhâddhiyâghi samangkèn, bâ'ân sè amèlè, maka ka'dinto lo' bisa bâdâ manossa ya'tadziru bil qada wal qadar wa yatrukul wajibat. Nèka kama'siyatan laèn. Qala Allahu Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah ta' berri' taklif kecuali kemampuan. Mari maknaè ghellâ' yâ. "Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Sè èpèlè bhâghus manfaat, sè èpèlè jhubâ' ka'dinto Mudarat, wa 'alaiha bân mudarat ing attas nafsun, maktasabat, dhinèng bhârâng iktasabat sè alako, sè akasab, sè mèlè jhubâ' pasèra nafsun. Wa hadzihil mas'alatu murtabitatun bima sabaqa. Bân dhinèng ka'dinto nyatana mas'ala murtabitatun panèka sè andi' ikatan bima kalabân bhârâng sabaqa sè kaadâ'â. Fa innal insana, maka saongghuna pasèra manossa, yuhasabu panèka èhisab pasèra insan, ala af'alihi ing attas bânnya'-bânnya' kalakowanna insan, allati nyatana af'al yakhtaru sè amèlè insan ha dâ' ka af'al, binafsihi kalabân abâ' dhibi'in insan, dhâddhi ikhtiyar binafsi. Ka adaihi akadhi alaksana'aghina insan lis-sholati kanḍi' sholat. Fayutsabu maka èghânjhâr insan ala dzalika ing attas ka'dissa adai sholah. Wa tarkihi lis-sholah bân akadhi nèngghâla insan lis-sholah kanḍi' sholat, fayu'aqabu maka èsèksa insan ala dzalika ing attas tarkis sholah. Wa ihtijajuhu bân dhinèng hujjana èngghi insan. Bi annal amra kalabân saongghuna parkara kana panèka bâdâ al-amru maqdiyan panèka sè èpastèyaghi wa mahtuman bân sè èpastèyaghi. La yasihu panèka ta' sah ponapa ihtijaj. Fa inna kulla aqilin maka saongghuna pasèra sabbhân-sabbhân orèng sè andi' akal ya'lamu panèka onèng kullu aqil annahu dâ' saongghuna pasèra aqil ikhtara. Panèka, ya'lamu panèka onèng pasèra aqil annahu dâ' saongghuna insan ikhtara panèka amèlè insan af'alahu dâ' bânnya'-bânnya' kalakowan insan binafsihi kalabân abâ'na insan. Lo' bisa ihtijaj kalabân amron kana maqdiyan wa mahtuma. Aponapa sabâb bâ'na mèlè dhibi' Allah alanjuttaghi, yakni, bi' Allah èberri' kakowadhân kaangghuy amèlè, bi' Allah onèng Allah jâ' bâ'na mèlè jârèya, ya wis bi' Allah èlaksana'aghi èberri' kakowadhân kaangghuy dhâddhi. Wa hadza ma yuhasabu alaihi yaumal qiyamah, bân dhinèng ka'dinto èngghi makhtarahu nèka. Ma panèka bhârâng yuhasabu sè bhâkal èhisab pasèra insan alaihi ngatasè ma yaumal qiyamah è arè qiyamah. Wa yajibu bân wajib alal mu'min ing attasè mu'min ay yardha ponapa kodhu ridha mu'min bi qada'illahi kalabân pastèna Allah wa qadarihi bân teggessa qadarra Allah. Wa ma'na dzalika, dhinèng ma'nana ka'issa ridha, alla ya'tarida ala hukmillah, panèka kodhu ta' anentang pasèra insan ala hukmillah ing attas potosanna Allah fi khalqihi dâlem adhâddhiyâghi ka'dissa kalakowan, wa ijadihi bân mabâdâ ka'dissa ghi kalakowan atabâ ala fi khalqihi dâlem dhâddhiyâghi ka'dissa qada bân qadar, wa ijadihi bân mabâdâ ka'dissa qada wal qadar. Fala yajuzu, maka ta' ollè pasèra ka'dissa èngghi insan ayyatabarrama, apa nih? Fala yajuzu, maka ta' ollè ayyatabarrama ponapa kodhu arassa jemmo, arassa ta' senneng pasèra insan bisyarrin kalabân, yakni ta' tarèma, ayyatabarrama ponapa kodhu ta' tarèma, ta' senneng, ta' tarèma pasèra insan bisyarrin kalabân kajhubâ'ân waqa'a sè tomèba ponapa syarrin lahu kanḍi' insan, au musibatin otabâ kalabân musibah quddirat sè èpastèyaghi ponapa musibah alaihi ngatasè insan. Fakama yakunu, maka akadhiyâ bâdâ pasèra insan farihan panèka sè bhunga bil ata'i kalabân paparèng, yakunu panèka bâdâ insan radhiyan panèka ridha bil man'i kalabân ècegghâ. Wa li kulli syai'in bân panèka kanḍi' sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong hikmatun dhinèng hikmah indallahi ta'ala neng è Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka andaikan bâdâ musibah, manossa ka'dinto, nèka pastèna Allah, nèka kasokan Allah. Mon bâ'na ta' ollè mèlè, ta' andi' ikhtiyar, ta' andi' ikhtiyar neng musibah jârèya. Bânnè bâ'na kèng bunuh diri, kèng labu dhibi' tanpa kakowadhânna bâ'na. Bâ'na jârèya ta' kèra andi' dhusa polana labu. Bânnè maso' dâ' ka "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Tapè bâ'na jârèya pas alonca', ajiyâ ikhtiyar bâ'na. Alonca' bunuh diri, maka ka'dinto ikhtiyar nèka matè dâlem kabâdâ'ân maksiat. Mon ta' andi' pamèlèyan dhibi', yakni mon terrona terro salamet kan, nèka kan pastè jelas, pastè, makè sè adâ'ân nèka pastè kèya, qada bân qadar kèya. Coma sè ta' andi' pamèlèyan nèka wajib narèma. Jelas wajib narèma kasokan Allah bân ta' kèra èhisab. Wa li kulli syai'in hikmatun indallahi ta'ala, sakabbhiyânna sesuatu nèka bâdâ hikmah. Ada sesuatu yang tidak engkau tahu. Bahwa bâdâ sèttong orèng itu èpastè sèdhâ, ma'lè Andi' faèdah di antara hikmana ghi. Bânnè karena alasanna èllat, ada èllat dâri ka'dinto. Karena Allah ka'dinto tadâ' kewajiban dâ' ka ajunan Allah. Kan kasokanna ajunan Allah. Ada èllat di dalam ka'dinto. Maka manossa ka'dinto hikmana mungkin ma'lè ana' dewasa. Karena mon bâdâ rèng towana manja, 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 ma'lè semacam. Otabâ sabhâligghâ, ka'dinto ma'lè amanfaat dâ' ka orèng laèn. Otabâ, wallahu a'lam. Kasokanna ajunan Allah bâdâ hikmah yang terselip dalam setiap musibah. Wa hadza la ya'ni an yardal mu'minu bil kufri wal ma'asi wal kabair wal dzunub. Bân dhinèng ka'dinto ta' anentang dâ' kapastèna Allah. La ya'ni panèka ta' amaksoddhâghi atau ta' ngasokanè ponapa ka'dinto ta' nentang, an yardha dâ' kodhu ridha pasèra al-mu'minu orèng mu'min bil kufri kalabân kakafiran wal ma'asi bân bânnya'-bânnya' kama'siyatan wal kabair bân bânnya'-bânnya' dhusa rajâ, dzunub bân bânnya'-bânnya' dhusa. Fa innahu, maka saongghuna mu'min yajtahidu panèka usaha mu'min fi islahi nafsi dâlem mabagus abâ'na mu'min, wa fil amri bân dâlem amakon bil ma'rufi kalabân kabagusân, wan nahyi bân alarang anil mungkari dâri kamongkaran, bihasabi taqati kalabân tong-mètong kakowadhânna mu'min, wa qudrati bân kakowadhânna mu'min, ka'dimma kakowadhânna ka'dinto kaangghuy amèlè. Walidzalika, bân karna ka'dinto ishtahara masyhur anil ulama, dâri bânnya'-bânnya' ulama, yaquluna annahum, saongghuna kabbhi ulama, yaquluna panèka adhâbu kabbhi ulama, ishtahara panèka masyhur anil ulama annahum, ponapa saongghuna kabbhi ulama, yaquluna panèka adhâbu kabbhi ulama, nardha bil qadha, ridha pasèra kaulâ sadhâjâ bil qadha kalabân pastè. Ai la na'taridu alaihi, tegese ta' nentang kaulâ sadhâjâ alaihi ing atase ka'dhissa' qadha. Wa la nardha bil maqdi idza kana ma'siyatan, bân ta' ridha kaulâ sadhâjâ bil maqdi kalabân sè pastè, idza kana nalèkana bâdâ ponapa maqdi ma'siyatan panèka ma'siyat. Anapa? Ai nakrahu wuqu'aha. Tegese bâji' kaulâ sadhâjâ, ta' senneng kaulâ sadhâjâ wuqu'aha dâ' tomèbâna ma'siyat, yakni ta' mèlèya. Atau ta' mèlèya. Qadha pastèna Allah ka abdhina narèma, tapè kama'siyatna abdhina ta' narèma, abdhina ta' mèlèya, ta' ikhtiyar, ta' kasaba ka ka'dinto. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "In takfuru," lamon kafir sapa bân kabbhi, "fa innallaha," maka saongghuna asèna Allah, "ghaniyun," panèka sè ta' bhuto, yakni soghi, "ankum," dâ' dhibi' kabbhi. "Wa la yardha," bân ta' ridha Allah, "li ibadihi," è kaandi' bânnya'-bânnya' kabulâna Allah, "al-kufra," dâ' kakafiran. Allah ta' ridha orèng mèlè kakafiran. Ta' makon Allah. Bahkan madâteng nabbhi, mabri akal, mabri, madâteng kètab, utusan, bân samacem. Itu kaangghuy ngabâlâ. Allah ta' ridha dâ' ka bâ'na alako ma'siyat. "In tashkuru yardahu lakum," bân lamon asokkor sabâ' bâ'na kabbhi, yardha, maka ridha Allahu dâ' ka ka'dhissa' èngghi sokkor, lakum, è kaandi' dhibi'na kabbhi. Mon bâdâ sokkor, Allah ridha. Ala kulli hal, nèka maso' dâ' ka qadha bân qadar. Jhâ' sampè' sakabbhiyânna neng è alam nèka mastè qadha qadar Allah. Adâ' parkara sè ta' lèbât qadha bân qadar ajunan Allah. Karna qadha ka'dinto irada wa ilmullah. Napa sè èkasokanè bân sè èkaonèngè Allah. Qadar, napa sè èkasokanè bân èkaonèngè Allah nèka èlaksana. Napa kakowadhânna manossa è dâlem sè èkasokanè ka'dinto? Ikhtiyar. Nèka sè andi' kakowadhân. Èberri' bânnè andi' kakowadhân dhibi' bânnè. Èparèngè bi' Allah kaangghuy andi' pamèlèyan. Pamèlèyan ka'dinto sè dhâddhi manatul jaza bagi. Kabbhi dâri ajunan Allah. Cuman, ya lambâ' mon minal adabi ilallah, termasuk tata krama dâ' ajunan Allah, ka'dinto ta' nyandhârraghi parkara kajhubâ'ân dâ' ka ajunan Allah. Bi' Allah, na'. Adâ' èpasakè' kabbhi bi' Allah. Iyâ, secara hakikat bhender Allah sè masakè' kabbhi. Dhâddhi ngoca'aghi èpasakè' kabbhi bi' Allah nèka. Atau adâ' sabâ èparosaka kabbhi bi' Allah. Bhender, tapè secara adab ka'dinto ta' teppa'. Ta' nyandhârraghi. Lambâ' è dâlem surat Al-Jin, "Wa ma kunna nadri asyarrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rasyada." Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.